Bia kä mal kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ba rɔ pal piny kä banɛ ruacdan ba liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ jɛ liŋ a gɔaa. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ, bi go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kiɛ bi ruacnin kɔn ba nööŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi ka liŋi a gɔaa. Mi wi̱i̱ subscribe kɛ ɣöö bi kɛn cu mal a cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ɛn ruac ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok nɛɛni ti naath ca gat dhol mi tekɛ run 11 mac kɛ buɔ̱m kä man. Ɛ jɛn ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛɛr ca lat ɣöö ca gat mi tekɛ run 11 mac kɛ buɔ̱m kä man ɛ naath ti ci rɔ jek. Ca lat ɛn ɣöö cikɛ man gatdä moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱a̱th ɛn kui̱i̱r kɛn thi̱n kɛ ɣöö pen man gatdä, pen ɛ gatdɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ naŋ ɛ nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Ca lar ɣöö riɛk mi tuɔɔkɛ kɛ thok thiaŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛ naŋ kɛ gat thi̱n, ala gua̱n gatdä cɛ te thi̱n. Gua̱n gatdä ɛ wa tëë jɔ̱ɔ̱r gua̱thdan ɛn wa ciek wa jɛ ma̱k rɛy dhuaar kiɛ rɛy duëëlɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n kɛnɛ gatdɛ. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔkɛ kɛ thok thiaŋ, ca lat ɣöö rɛy wec mi cɔali Liria kä Juba, ca ciek mi tekɛ run ti 30 kɛp thi̱n bä kɛ buɔ̱m ɛ nɛy ti kueckɛ kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Kä cu ciek ɛmɔ rɔɔdɛ wä leny kiɛ cu rɔɔdɛ wä bar kä kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ tin ci go̱r ɣöö bi kɛn ɛ naŋ kɛ buɔ̱m. Kä cuɛ luny jɔk rɛy wec kä Liria, payam kä Equatoria. Kɛn nɛy tin kɔn tin kua nɛɛkiɛn kua kɛ naŋ kɛ buɔ̱m cɔl kɛn kua̱r tin te kä Juba kɛ ɣöö dee kɛ dec ni nööŋ ti dee naath ben gaŋ rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti ca lat ɣöö ci ɛn cäŋ ɛn juak kiɛ ci jɛn cäŋ ɛn nhiam kä kɛn ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. La kɛ naath ɛ naŋ kä bi kɛn kɛ naŋ gua̱a̱th mi ca ŋäc. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr daan di yɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö tëëkɛ gat mi tekɛ run 11 mi ca naŋ mi ŋot mi ka̱n jek kä man. Ci man ɛn täämɛ cɛ wä rɛy polis, kä cɛ polis cɛ jɛ la̱t mi naan ci tuɔɔk, kä ca puɔ̱nydɛ bä, ca jɛ guic bä, kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëënɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t tin kɔn ɛ kui̱rɛ kɛ naath kɛ kɛ, gua̱a̱th ɛ danɛ naŋ kɛ gat ɛ thi̱n. Ɛ ruac ɛmɛ, ɛ jɛ ruac ɛ dee yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ nyɔk ɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi jadid kä channel cu pɛl ruëëc ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe, kiɛ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, a bia tekɛ mal.